Республикӑн тӗп финанс документне тӗплӗ хатӗрлесси тата ӑна ҫирӗп пӑхӑнасси, патшалӑх пурлӑхӗпе тухӑҫлӑ усӑ курса хысна тупӑшне ӳстересси, халӑха пурӑнмалли хӑтлӑ условисемпе, ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтересси ҫакӑ йӑлтах республика правительстви умӗнчи ӗҫсен пӗр пайӗ ҫеҫ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев иртнӗ ҫул Министрсен Кабинечӗ мӗнле ӗҫленине каласа пачӗ. Правительство ӗҫне е республика аталанӑвне Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче тишкерчӗҫ. Бюджет тупӑшӗ иртнӗ ҫул малтан палӑртнинчен 1% ытларах пулнӑ. 2015-мӗш ҫулпа танлаштарсан вара ӳсӗм 10%. Ҫакӑнта промышленноҫ предприятисен тӳпи пысӑк. Вӗсенчен вуниккӗшӗ импорта улӑштарас енӗпе ӗҫлет. Инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ май 2000 ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Ял хуҫалӑх таварне туса илесси те кӑштах ӳснӗ. Анчах кунта туса илнӗ тавара тепре ҫимӗҫ иличчен упрасси пӗлтерӗшлӗрех. Юлашки виҫӗ ҫулта вӑтӑра яхӑн пахча ҫимӗҫ управӗ тунӑ. Республика Пуҫлӑхӗ тӗрлӗ тытӑмри ҫитӗнӳсене ҫеҫ мар, ҫитменлӗхсене те палӑртрӗ. Вӗсене татса парас тесен кӑҫал мӗн тумаллине асӑнчӗ. Пирӗн пур пӗр ҫитменлӗх вӑл ҫурт-йӗр тӑвасси кӑшт чакни вӑл пирӗн республикӑран килмест. Вӑл ҫыхӑннӑ хамӑрӑн Россия Федерацийӗнче кризис, экономика кризисӗпе ҫыхӑннӑ. Пирӗн республика ытти кӳршӗ республикӑсемпе танлаштарсассӑн ҫурт-йӗр тӑвасси лайӑхтарах-ха танлаштарсассӑн. Конечно, пире вӑл пӑшӑрхантарать, вӑл енӗпе правительство ӗҫлет, эпир те ӗҫлетпӗр строительсем. Ман шутпа вӑл вот ҫак тепӗр ҫур ҫултан ҫулталӑкӑн иккӗмӗш ҫур ҫулӗнче вӑл кӑшт ӳссе пырать тесе шутлатӑп. Мӗнпе вӑл ҫыхӑннӑ? Вӑл ҫыхӑннӑ пӗрремӗшӗ чи малтан ипотека тепӗр. Ипотека кредитне пирӗн Россия Федераци правительстви мӗнле майлаштарса ярасси. Михаил Игнатьев наци телевиденийӗ куракансен йышне ӳстернине те палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тулли отчетне паян 21 сехетре пирӗн эфирта курма пултаратӑр.